azırlandıq, yañı urbalar tiktik. IQ merkezinde mezuniyet bayramı. Hoş oluñız! Они умеют удивлять, восхищать и подавать пример. Каждый воспитанник детского сада IQ Меркезы – это уже личность с большим потенциалом и своими взглядами на жизнь. Ну а свой уже пятый юбилейный выпускной здесь провели, как всегда, ярко, колоритно и эмоционально. Bu bağçada biz aqıllı, terbiyeli, istidatlı nesilni östürmege tırışamız. Ve, elbette, biz bir özümiz degilmiz, bu bizni pek quvandıra. Ve bu saada bizge ana-babalar, ocalar, ziyalılar, Qaradeñiz Prodakşn, bizim mecmualarımız, er kes yardım ete. Yani bu bir kişiniñ işi degil, bu balaban bir cemiyetniñ işiniñ neticesidir. Bilesiñizmi, bizim bala bağçamız böyle bir bir köpür, keçmişni keleceknen bağlağan bir köpür ve biz kerçekten can-yürekten inanamız ki, bu köpürde yürüycek, yürecek balalar tilini, dinini, urf-adetini bilgen insanlar olur. Педагогический состав IQ Меркезы прощается с подопечными тяжело, ведь в каждого из них были вложены не только знания, но и душа. Kim olsa olsunlar, oca, ekim, artistler olsunlar, er yerde olar qırımtatarım dep aytacaqlar, IQ merkeziniñ talebesi aytacaqlar. Epimizge bayramımız hayırlı olsun, inşalla, eyi teessüratlar er kesge tileyim. Воспитанники IQ Меркезы – это гордость не только педагогов, но и родителей, которые тоже с ноткой грусти прощаются с полюбившимся детским садом. Это мир, который э, моему ребенку помог вместе с семьей дать определенные ценности, которые очень нужны, определенный взгляд э, на жизнь. Помимо этого, безусловно, образование, понимание культурных наших ценностей. Ну, все, что мы называем э, тем, чтобы мы хотели, чтобы наш ребенок с каким багажом он шел в определенную жизнь. И очень было важно, что вот именно этот первый этап жизни, который мы называем там вот от рождения до э, там 7 лет, когда он пойдет в школу, чтобы вот это, этот фундамент был основательно заложен. И я считаю, что вот моему ребенку очень повезло. Очень повезло, что мы имели такую уникальную возможность попасть в этот прекрасный уникальный сад. Bu bizim birinci bayramımız, birinci mezuniyetimiz. Sağ olsun Enise oca, güzel bala bağçanı yaptı. Böylesi da yoq. Çünki ne vaqıt, men tüşünem, özüñ içün yapasıñ, böyle sıcaq müit içinde, qırımtatar müit içinde böyle balaçıqlarımız öse. Bitam, qırımtatar tilinde tik-tok nasıl aytılır? Nasıl, nasıl? Tık-tık. Em ağladıq, em küldik. Quvanam, dört yıl evel men qızımnı ketirdim ve bugün ve men çoq eyecanlanam, çünki qızım mezun oldı. IQ merkezine çoq sağ oluñız aytmaq daa bir kere isteyim. В этот раз IQ Меркезы выпускал не только подопечных детского сада, но и участников клуба подростков «Ана Теля», которые также продемонстрировали свой высокий уровень знаний и блеснули талантами на сцене. Выпускной в этом году IQ Меркезы провели в Крымско-Татарском театре. На сцене показали яркие театрализованные постановки, показ мод, вокальные и хореографические номера.